luve ni Kalou, ena duidui vanua eda dui sema tiko mai kina, au gadreva meu kidavaki iko. Vinaka vakalevu na nomu solia na nomu gauna. Vinaka vakalevu na nomu yalodina tiko ena iotioti ni gauna oqo, e dina ni sotavi tiko na dredre ena noda vanua lomani oqo ko Viti. Ia au vakavinavinaka vakalevu vei iko na wekaqu, rawa ni da veisemati tale mai ena vatavata vinaka oqo ena bogi vinaka nikua. Sa rui vinaka na Kalou ena noda matavuvale, ena noda dui bula. So vei keda sa vakayakavi oti tiko ena noda dui dabedabe ena loma ni noda dui veivale. Au gadreva meu kidavaki iko na wekaqu ena loloma levu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Na duidui ni itavi eda dui qarava na siga vinaka nikua. So beka era sasamaki tiko i vale vei ira na nana, vei ira na nau, vei ira na bu. Vinaka vakalevu na liga ni veiqaravi. Vinaka vakalevu na kena vakabutari tiko na kakana, na kena vakasaqari tiko. Me vakalougatataki kemuni tiko na Kalou. Vei ira na tata era gole beka ena veiwere, lai volivoli beka mai na sitoa me rawa na kana ena yakavi vinaka nikua. Au gadreva meu kidavaki iko tata ena yakavi vinaka nikua. Ka vaka tale ga kina vei ira na solisoli era dabe maliwai keda tiko ena gauna vinaka oqo. Na duidui vanua era sema tiko mai kina na lewe ni noda vuvale. Au gadreva meu kidavaki iko, cauravou, goneyalewa, dua na gone e dabe tiko, vakarogoca tiko na biau livaliva oqo ena mona livaliva, au gadreva meu kidavaki iko. Vinaka vakalevu na nomu solia tu na nomu gauna me rawa ni keda veisemati tiko ena bogi vinaka nikua. Au sega tale meu guilecava meu kidavaki lomalagi ira na agilosi taukuni era maliwai keda tiko na gauna vinaka oqo. Ka da vakavinavinaka vakalevu ni na dina ni nona vosa e dau kaya ni tiko na keda maliwa ena veigauna kece sara. Ia au gadreva meu vakatetea na vosa ni veikidavaki oqo vei ira na lewe i lomalagi. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na luve ni Kalou, na duidui vanua o ni dui sema tiko mai kina. Au sega tale meu guilecava meu kidavaki ira na wekada era sema tiko mai qo ena volamata se na Facebook. Vei kemuni na tako, na lavo, lewe ni vuvale, na wekaqu lomani, vakarorogo tiko mai ena loma ni noda koro vakaviti, ka vaka tale ga kina mai vanua tani se mai Vanua Levu, au gadreva meu kidavaki iko. Vinaka vakalevu na nomu digitaka, na nomu solia na nomu gauna me keda mai veisemati vata tiko ena bogi vinaka nikua. Vaka tale ga kina vei kemuni na sema tiko mai qori ena YouTube, vinaka vakalevu na nomuni digitaka tiko meda veirogoci domo tiko ena bogi vinaka nikua. Ni tiko kina lewe ni vuvale se koya na levu ni vosa ni veikidavaki, au vota rawa yani vei kemuni, sa vaya na kena levu. Au na kerea na goneyalewa mai Nabua ke rawa ni bulugoci keda ena dua na itukutuku e tiko ena sere. Au na qai kerei Ema me na vakarogotaka na itukutuku sa vakarautaka tiko ena nona sere. Vinaka vakalevu. Emeni. Sa rui vinaka ga na bula vata kei Jisu, nona loloma e sega ni dau laivi au ni vuqa na gauna. Vaka meu yawa mai vua, nona loloma e sega ni dau laivi au. E rui dede, e rui dina vei au. Nona loloma e tawa tukuni rawa. Sa vu ni bula dina vei au. Sega ni dau sauma rawa nona loloma. Na vakabauta ga, na inuinui tale ga, veika kece ga e cecere ga, na vuku tale ga e tawa yaga kece ga ni yali na loloma oqo, ko sa Jisu ga. E rui dede, e dina. Nomuni bula dina vei au. Sega ni dau sauma rawa nona loloma. E rui cecere dina vei au. Nona loloma e tawa tukuni rawa. Sa vo ni bula dina vei au. Sega ni dau sauma rawa nona loloma. Sega ni dau sauma rawa nona loloma. Sega ni dau sauma rawa loloma koya. Au vakabauta ni da marautaka kece na qaqa ni sere oya. E rogo rawa tu mai vei iratou na vuvale mai Nabua. Vinaka sara vakalevu na nomudou veisemati tiko mai ena bogi vinaka nikua. Kau gadreva au vakavinavinakataki kemudou na lewe ni vuvale mai Nabua ena vuku ni tukutuku ena sere rogorogo vinaka. Sa mai bulugoci keda rawa tiko na lewe ni vuvale ena gauna vinaka oqo. Au na sureti keda na noda dui dabedabe ka ra lou na uluda ena caba na noda masu. Da caba mai qo na gauna ni masumasu. Au na qai kerea na tamani gone sema tiko mai qo mai Koronivia, Jerry, Jerry Tora. Au kerei iko mo na masu, masu liu, matataki keda ena bogi vinaka nikua. Ka vaka tale ga kina, au na kerea na tamani gone e sema sara tu mai na Coco Levu, ka rawa ni vakaitavi tale ga ena masumasu ena bogi vinaka nikua. Na gauna keda na masumasu tiko kina, au na gadreva, au na kerei keda na lewe ni vuvale da veisemati tiko mai na bogi vinaka nikua. Kerekere me keda masulaka tu na itukutuku eda na varau rogoca tale ena bogi vinaka nikua. Ka vaka tale ga kina na noda lewe ni vuvale yadudua era maliwai keda tiko, na veiyalo yadudua e vakarorogo tiko. Ka vaka tale ga kina na masulaka na noda lotu lomani Viti. Dina ni sega ni vakatarai tiko qo na lotu, na noda dui veivalenilotu. Ia da gadreva me keda na, me na veiliutaki tiko na Yalo Tabu ni Kalou kei na noda dui bula yadudua. Au gadreva me keda na masulaka tale ga na noda matanitu lomani ko Viti kei ira na kena veiliutaki. Tale ga kina vei ira na wekada era sotava tiko na mate oqo na COVID-19. Au na gadreva me keda na masulaki ira tale tiko. Au na kerea na rua na lewe rua na turaga sa cavu yaco tiko yani ya, na wekaqu o Jerry Tora, ka vaka tale ga kina vua na tamani gone sema tu mai na Coco Levu. Au na gadreva me rau na matataki keda tiko yani na noda masumasu ena bogi vinaka nikua. Emeni. Vinaka vakalevu. Ki lomalagi na itikotiko tabu, na itikotiko ni Kalou yaloqaqa. Kalou na iVakabula, Kalou Dauveibuli. Kalou ni bula mai liu, ni bula tiko ga ka tawamudu. Vinaka vakalevu na yau vinaka oqo ni keimami mai lomavata ena vuku ni platform qo. Me via taumada, me via vakalesuya na vakavinavinaka vei kemuni. Me raica lesu neimami bula ena vica na aua sa oti, ena veisiga sa oti. Keimami vakila ni keimami sega ni yacova na veika ko ni vakarokorokotaki. Keimami marau, keimami vakacegu ni keimami qarava tu e dua na Kalou dauveivosoti, dauveiciqomi. Uasivi Jisu, ni ko ni mai mate ena vuku i keimami. Vinaka vakalevu neimami bula yadudua. Cabora na platform oqo vei kemuni Jisu, ni vakalougatataka. Me vu ni veivakalougatataki tiko kina neimami dui bula. Vakauasivi Jisu, me vu ni veivakalougatataki kina matanitu oqo o Viti. Ena vuku ni kena vakadewataki na nomuni vosa, na kemuni itukutuku, vakadewataki na nomuni loloma. Kei na veimatatamata keimami bula tu ena veisiga oqo se na nomuni matanitu oqo i Viti Jisu. Sega ni cava tale ga, cabora na nodra bula na veiliutaki, na matanitu, Vei ira na front runner, na veiqaravi levu e caka tiko ena vuku ni veika me baleta na mate e lako tiko. Keimami sa vakanuinui, au vakararavi ga vei kemuni Jisu, kemuni na veika kece ga. Kemuni lewa tu na veika, nomuni vosa e kaya, sega ni dua na ka e caka mo ni sega ni cakava. Ke dua na ka me ke yaco tiko Jisu, me kua ni yaco na vakanananu vakatamata, me yaco tiko ga na nomuni vakatulewa. Na veika e yaco tu e dela ni vuravura. Sega ni cava tale ga, cabora na nona bula. Masta Navi na nona vakadewataka tiko na neimami, na nomuni vosa vei keimami ena veiyakavi, ena veimataka. Jisu, ni vakalougatataka na nona bula. Solia vua na bula vinaka, bula vuavuai. Vakauasivi Jisu ni dewadewa bula tiko ni nomuni vosa ki vei keimami. Vakauasivi, vuqa vei keimami, keimami sega ni vakamata vakabauta vata. Ni vukei keimami Jisu, me keimami kakua wale ga ni rogoca, me keimami wasea na vanua keimami tiko kina. Au vakalesuya na cecere, na lagilagi, na dokai me nomuni tiko ga. Ena vuku ni nomuni loloma levu ko ni mai matanataka ena dela na Kalivari. Masu ena vakanuinui, sega na ca tani keimami cavuta. Na yacamuni ga Jisu, qai vakalougatataka na nomuni tamata na veivuke masu ena aua vinaka oqo. Neimami Kalou dau loloma. Me vakalesui tiko ga vei kemuni na cecere, lagilagi kei na dokai me nomuni tiko ga. Vinaka sara vakalevu na nomuni veiliutaki kei na nomuni veitaqomaki kei na neimami bula yadudua. Duidui ni itavi keimami dui qarava na siga vinaka nikua. Sa kerea kina Tamaqu na nomuni veiceguvi kei neimami bula yadudua. Turaga, vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo, na nomuni veiliutaki kei na nomuni veitaqomaki. Vinaka sara vakalevu Tamaqu na nodra bula yadudua na lewe ni vuvale era veisemati rawa tu mai na bogi vinaka nikua. Sa ka levu Turaga na vakavinavinaka. So vei ira na lewe ni vuvale oqo era sotava tiko na dredre. So era lako curuma tiko kavoro ni vuvale, ka vaka tale ga kina so vei ira lewe ni vuvale era sa ra biuti keimami tiko. Ia Turaga, keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni, nomuni loloma tawayalani e se salamuri keimami tiko ga ena veigauna kece sara. Vinaka vakalevu Tamaqu na nona bula na nomuni tamata sa cabora saka tiko na matai ni masu. Ni vakalougatataka na nona bula kei na nona vuvale. Vakayalodinataki koya tiko ena iotioti ni gauna oqo. Noqu Kalou dau loloma, era lewe ni vuvale na duidui vanua era dui sema tiko mai kina. Era na sema tiko mai valagi, mai Vanua Levu, mai na loma ni vanua kei Viti, mai na yasayasa vaka-Ra. Ka vaka tale ga kina na koro levu oqo Suva, Nausori, era tiko mai Sigatoka. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni veivakayarayarataki mai kei na neimami bula me yacova na gauna talei oqo. Masulaka tiko Turaga na nona bula na nomuni tamata ena se varau sema tiko mai oqo, ena bucabuca Rewa. Kerea Turaga na nomuni veilumuti kei na nona bula, me na vuni tiko na domo vakatamata, me na rogo na domomuni ki vei keimami ena bogi vinaka nikua. Noqu Kalou dau loloma, masulaka na lotu e Viti, ira na kena veiliutaki, o ira na kena liga ni veiqaravi. Turaga, tara tu na mata ni yalodra me ra na yalodina tiko na qaravi kemuni, ka me ra suai tiko na nomuni cakacaka. Masulaka tiko Turaga na nodra bula yadudua o ira na lewe ni lotu, dredre era dui sotava tiko, ko ni sa kila vinaka ena nodra dui tabacakacaka. Turaga, ni veisotavi tiko kei na nodra bula. Sega tale mo guilecava Turaga mo masulaka na matanitu lomani oqo ko Viti, ratou na kena veiliutaki. Dina Turaga dau laurai levu na duidui. Ia sa kerea ka masuta Turaga na yacamuni, ni kemuni na dau ni vakatulewa dodonu savasava, me rawa kina vei keimami, keimami na rai, keimami na tatakube tiko ena kauveilatai. Masulaka tale ga Turaga na nodra bula yadudua era na sema tiko mai na mona livaliva. ena Facebook platform, ena YouTube, Turaga, me ra na rogoca na kemuni itukutuku, me na lutu kei na kena qele dina ena bogi vinaka nikua. Ni vosota me dui malumalumu. Nanumi keimami saka tu ni matanitu, noqu Kalou. Keimami tamata ivalavala ca ga, levu na gauna keimami dau lako sese kina i matamuni. Vakadeitaki keimami tiko ena dina keimami sa na varau veiwasei tiko yani kina. Rawa kina vei keimami, keimami na toro duadua tu yani vei kemuni nikua kei na veigauna kece sara ga sa vo. Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Vinaka vakalevu vei keda yadudua na lewe ni vuvale ena noda masumasu tiko ena bogi vinaka nikua, ena noda dui loma ni vale era dabe tiko ira na luveda. Kau vakavinavinaka ni rawa ni keda veisemati tiko ena bogi vinaka nikua. Vinaka sara vakalevu na gauna ni masumasu. Vei keda na lewe ni vuvale, so vei ira era sa qai sema tiko mai ena gauna ni masumasu. Adi, sema tiko mai qori Misa Beto, gadreva meu kidavaki iko. Alivina, vinaka vakalevu na veisemati tiko mai na wekaqu. Vata kei Anareta, kidavaki kemudrau tiko ena loloma levu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Na vakarau tale tiko mai na ratou na vuvale mai Nabua ena dua tale na sere. Vinaka vakalevu, au kidavaki Mami Nina tiko, sema tiko mai qo mai Nasese. Sega tale ga meu guilecava meu kidavaki iko Sireli Koroka, vinaka vakalevu Sireli na sema tiko mai, au kidavaki iko. Vinaka Master. Na wekaqu Jerry, kidavaki iko tale tiko ga ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomu veisemati tiko mai qori, mai Koronivia. Emeni, vinaka vakalevu. Kini vata kei ratou na vuvale mai Peni Tabodi. Kidavaki kemudou na nomudou ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomudou digitaka tiko me rawa ni keda mai veirogoci domo ena vatavata vinaka oqo me vakalougatataki kemudou tu. Kabani, turaga Kabani mai Sigatoka. Vinaka vakalevu na tamani gone sema tiko mai qo mai Sigatoka. Kidavaki iko tiko ena loloma levu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Sega tale meu guilecava meu kidavaki Masi Verata kei Mrs Kataiwai. Vinaka vakalevu na nomudrau veisemati tiko mai, au kidavaki kemudrau tiko. Nana Mili mai Qaranivalu, Miliana Loloko, kidavaki kemudrau tiko ena loloma levu ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na nomudrau digitaka tiko, nomudrau veisemati tale vata kei keimami lewe ni vuvale ena bogi vinaka nikua. Vei kemudou na vuvale dou sema tu mai qori mai Sekaka. Emeni. Kidavaki kemudou tale tu ga ena loloma levu ni Kalou. Sa rui vinaka na Kalou. Ira dou veisemati tu mai qori mai Sekaka mai Vanua Levu. Kidavaki kemudou tiko. Rachel, Peni, au gadreva meu kidavaki kemudou yadudua tiko ena loloma levu ni Kalou. Kila ni dou dabe tiko qori vakavuvale. Ia, sa rui vinaka tiko na Kalou ena keda mani. Tutuasai, vinaka vakalevu na sema sara tu mai qori mai Sydney, au gadreva meu kidavaki iko. Vata tale ga kina vei rau na veiwatini rau sema tu mai qo mai Punchbowl, Mr and Mrs Qiosese, kidavaki kemudou tiko. Vuvale Bilivanua, emeni, vinaka sara vakalevu Talei kei na nomu vuvale ena vuku ni noda mai veisemati tale ena bogi vinaka nikua. Sir, sema tu mai qo mai Delainavesi, Siwati Bau, kidavaki iko kei ratou na nomu lewe ni vuvale dou veisemati tu mai qori mai Delainavesi. Sega tale meu guilecava meu kidavaki iko na cauravou dau ni IT tiko ena bogi vinaka nikua, semati keda kece tiko ena mona livaliva, Save Nacanewa, au gadreva meu kidavaki iko tiko ena bogi vinaka nikua. Vinaka Save. Vinaka vakalevu, da sa kidavaki taucoko tiko, au gadreva tale ga meu kidavaki Master Navi, sa qai sema tiko mai qo. Master, au gadreva meu kidavaki iko kei na nomu vuvale. Vinaka vakalevu na nomu solia tiko na nomu gauna. O nanumi keimami tiko na lewe ni vuvale, na wekamu, duidui vanua ratou sema tu mai kina, mo rawa ni veisemati tiko mai ena vanua iko tu mai kina qori, au gadreva meu kidavaki iko tiko ena bogi vinaka nikua. Eda sa na sema sara yani oqo i Nabua, ratou na vuvale mai Nabua, Ema kei ratou na vuvale ena vuku ni tukutuku vakarautaki tu qori na sere. Vinaka vakalevu. Au vakabauta ni levu vei keda da dau sasaga tiko mai, na sema tiko mai ena vuku ni network. Ia vakabauta ni keda na masulaka tiko ya, e? Eda sa na dewa sara yani qo ena bucabuca rewa vei Masta Navi ena bogi vinaka nikua. Masta, bula vinaka, au kidavaki iko tale tiko ena loloma levu ni Kalou. Eda sa na veisemati sara yani qo i Rewa. Au sa na solia sara yani qo vei iko na gauna ena bogi vinaka nikua. Emeni. Okay. Okay, ni vosoti keitou. Sa rogo ya? Io. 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 Sevu. Masta. Io, vosoti keitou, dua na ka via play up like. Masta, tovolea, tovolea, Masta. Tovolea mada vale noqu talevoni ko lako tiko ni sana qori e. Kena 8:21 e curu rawa tiko yani sa. Okay, set. A sega tale ga e dua na ka keitou raica tiko ni. Okay, sa nuitaka ni sa na veisemati tiko kina, e? Okay, Masta Sevu, vakadua tale, sa matata ya? Donu, Masta. Okay. Ia, vakadua tale ni sa bula vinaka na taci keitou, eda veisemati tiko ena yakavi nikua. Au kila ni so era sasaga tiko mai. Au sega ni kila network beka se cava, noqu talevoni tale. Vinaka. Naka, io. Dou bula vinaka mai vei, mai Penitavodi, Navolau. Penitavodi, vata kei Qarivalu. Okay, Qarivalu, isa dou sa bula vinaka. Okay, sa vinaka. Au kila ni so e sasaga tiko mai, so e dredre, au kerekere Masta kevaka e so beka ga sasaga yani, sa rawa ni tukuni beka ga vei ira, i bai ni kerekere vakasaga mo tarai ira kina. Kevaka sa rawa ni ra lako ga na mai rarama, rarama mai, rawa ni ra veisemati mai kea ena Facebook. Sa vinaka, nikua eda sa na toso ena noda veitalanoa. Eda sa na tomana noda veitalanoa ena vuku ni noda sa na tekivu sarava na veika tiko loma ni kato, e. Sa matata noda veivosaki tiko mai na noa, vica na siga sa oti. Da veivosaki tiko kina baleta na kato. Na veika kece tiko na loma ni vale tabu. O koya e ivakatakarakara. E dusi tiko o koya e liu. O koya e dua na shadow, dua na iyaloyalo butobuto. E tou vakaraica tiko kina ni veika kece e toka na loma ni vale tabu e dusi Jisu vata kei na cakacaka ena mai cakava o koya ena veivakabulai ena vuku ni tamata ivalavala ca. Ke nikua, keitou sa na tou vakaraica yani na kato, na loma ni kato kei na veika e koto kina, e. Tou na tara dua na iwase nikua, tou na qai vida tiko yani vakamalua ni tou sa toso, baleta e ulutaga balavu toka. Okay, nikua, tou na mai raica kedatou na ivunau mai na loma ni kato. O, vosota, sa dua na L tale tu, ai? Mai na loma ni kato. Okay. Qori na kato ko toka qori. Raica vaka e dua na itaba musu, vaka me dola ga na kato, me rawa ni laurai na loma ni kato. Ia na vanua kece qori e tabogo tu, e. Okay, sa i koya na ivunau ko tiko loma ni kato, kedatou na veitalanoataka nikua. Baleta nikua ni sa levu tiko na kena veitalanoa. So sa kaya, sa mate o Jisu na kauveilatai, sa boko. E? Okay, sa tucake o Jisu, matai ni siga ni wiki, Sa veisau qo, qo. Qo sa gauna ni Yalo Tabu. Yalo Tabu, qo na ka eda sa cakava. Dua na gauna ni kua ni Veiyalayalati Makawa na gauna ni Tamana. Sa dua na gauna ni Luvena. Sa mai bula vakatamata. Qo sa gauna ni Yalo Tabu. Ena levu ni vakamacala e tiko nikua. E vakayayamo na tamata me vaqara na gaunisala se vei dina na ka dina. Nikua, tou sa na raica vaka noda tou veitalanoa, e? Ena loma ni, tou na raica mada ga vaka noda veitalanoa eda cakava tiko mai ya. Kevaka, sota. Kevaka, da kaya vaqo. Okay, mate ga o Jisu, sa boko na ivunau. Okay. Lesu tale na vale tabu. Ko da veitalanoataka tiko mai qo. Keda na raica, matamata na katuba ni o curu yani, dusi Jisu. Lako ni cabocabo ni soro, Jisu, na bulubulu, a mai dave nona dra me bokoci noda ca. Okay. Koya ko dusi Kalivari, ko dusia na ka na mai cakava o Jisu ena delana mai Kalivari. Tou kaya vaqo. Kevaka sa mate ga o Jisu mai Kalivari, sa boko na ivunau, ia na vanua e kau mai kina na iyaloyalo oqo, ko na vanua e tuvana toka mai kina na Kalou na iyaloyalo ni cakacaka ni veivakabulai mai cakava o koya. Kevaka tou lako na loma ni vale tabu, o Kalivari, o koya toka sara ga mai o koya na icabocabo ni soro kama ya. Raica ni sa mate o koya mai na icabocabo ni soro kama, e sega ni kauta tani kina na ivunau mai na loma ni loqi tabu sara. Ko na loma ni kato koya tawa tiko kina. Se ra sasaga cake tiko ga vaya o ira me ra yaco mai cake. Kei nikua tou na mai vakaraica, tou na qai tomana tiko na vica na siga ko tiko matadatou. Kei dua na itukutuku rogo levu. Na itukutuku ko e biu toka qo. Mo virinoca ki loma ni kato na vunau kau na solia vei iko. Ya na vuna e lai laurai kina na ivunau, na ivunau e 10 qo ena loma ni kato. Sega ni baleta ni vinakata o Mosese, sega ni baleta ni ra bose e dua na matabose, baleta sara ga ni tukuna na Kalou vakataki koya. Tukuna vaqo o koya, mo qai virinoca ki loma ni kato na vunau kau na solia vei iko. E ya na vuna e laurai kina na ivunau ena loma ni kato ko da veitalanoataka tiko. Okay. Tou toso eda tou veitalanoa. Iko, tou sa na biuta vata, vaka da dau cakava tiko, tou biuta vata vica na tiki ni Vola Tabu, e? Okay. Ni o lako mai na Lako Yani wase 31, tikina e 18. Tou na raica na vosa qo. Ia ni sa tinia na nona vosa vei Mosese mai na dela ni ulunivanua ko Saineai. Okay, ni vosoti keitou sa qai yavala dua ya. Donu, donu. Matata. Okay, vinaka vakalevu. Okay, vinaka vakalevu Jeli na kuru na veivuke, vinaka vakalevu tale ga kidavaki Sister Jeli tale ga. A curu rawa tiko mai nikua. Okay, tou sa na sarava kedatou qo. E lai yaco vakacava na ivunau qo e loma ni kato, mai na gauna tukuna kina na Kalou, virinoca loma ni kato. Okay, tou na sarava na kena iyaloyalo. E qo na Lako Yani wase 31 tikina e 18. Sa tinia na nona vosa vei Mosese mai na dela ni ulunivanua ko Saineai, sa qai solia vua e rua na vatu ni vunau, a vatu raraba sa volai ena iqaqalo ni liga ni Kalou. Okay, ko na vatu raraba qo, ko e volai tiko kina na ivunau, koya oqo ko e solia na Kalou vei Mosese. Qai tukuna o koya, taura oqori lai biuta i loma ni kato. Okay. E raica na vosa au makataka karakarawa ko toka qori i cake. Sa tinia na nona vosa vei Mosese mai na dela ni ulunivanua. Okay, tou suka vakalailai i muri. Raica na vosa e cakava na Kalou oqo. Tou toso tale na Lako Yani wase 19. Qo na gauna era sa mai sota kina o ira na ruku ni ulunivanua, e nodra biubiu mai o ira mai Ijipita. Okay. Sa ratou toka e keri, qo na vosa, sa rau qai veitalanoa tiko na Kalou vata kei Mosese me baleti ira na tamata. Cava na ka era tukuna na tamata me baleta na Kalou kei na lomana me baleti ira? E qo, a sa kaya vei Mosese ko Jiova, raica, kau sa lako mai vei iko ena olooloa, me ra rogoca kina na tamata niu sa vosa vei iko, ka me ra vakabauti iko ka tawamudu. A sa tukuna vei Jiova ko Mosese na vosa era tukuna na tamata. Okay. Raica qo, vinakata na Kalou, tukuna tiko o koya, na vosa au na mai tukuna qo vei iko, ya ko na vosa me sa na biu ena vatu, me na qai tao loma ni kato. Matai ni gauna kaya na Kalou, o yau vinakata sara ga o yau me ra rogoca na tamata na domoqu ni daru veivosaki. Na dua tiko na vuna. Okay, tou sa na raica qori, sa qai tukuna vaqo, a sa lako cake vua na Kalou ko Mosese, a sa kaciva ko Jiova mai na ulunivanua. Okay. Mai na ulunivanua, ka kaya, mo vosa vakaoqo ki na mataqali i Jekope, ka tukuna vei ira, sa tukuna na Kalou vei Mosese, right, qo na ka au vinakata mo cakava. Qo na ka mo tukuna vei ira. Sa qai tukuna o koya, dou sa raica na ka kau a cakava vei ira na kai Ijipita, kei na noqu tabei kemudou cake me vaka ena taba ni keli, kei na noqu kauti kemudou mai vei au. Sa talanoataka kina na Kalou na ka a cakava o koya mai na ika14 ni siga ni vula o Naisani, koya e yaco kina na veisereki. O na 14 ni siga oqo, oqo koya e lutu donuya na kanavata ni Lako Sivia, ko na gauna tale ga a qai mai mate kina o Jisu, ni yaco mai na nona gauna, e veidonui vinaka tiko. Okay, sa qai tukuna vaqo o koya vei ira, oqo, ia oqo, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu. E sa vosa tiko na Kalou oqo. Kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, ka vakabauta na noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei, ka iyau lailai na matanitu kece ga, ni sa noqu ko vuravura taucoko. Ia dou na matanitu bete vei au kei na vanua tabu, vanua tabu, oqo na vosa mo tukuna vei ira na Isireli. Cava ra sa qai tukuna na tamata? Okay? Ena tikina e 7. Qo rau sa lai veitalanoa tiko o Mosese vata kei na Kalou na ulunivanua. Sa qai tukuna na tikina e 7. A sa lako mai ko Mosese, ka kacivi ira na nodra qase na tamata, sa tauca vei ira na vosa kece ga oqo sa vakarota vua ko Jiova. Raica na vosa sara ga ko lai tukuna o koya na ulunivanua. Kevaka o ni na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, e? Me ra vakabauta o ira na veiyalayalati na vakarau cakava o koya vata kei ira. Mosese nona qai lako ga mai qo ka sa mai tauca sara ga o koya na ka e tukuna na Kalou. Qo. Okay, rogoca na nodra sausaumi na tamata. Vosa vavalagi beka nodra response o ira. Na nodra sauma lesu o ira na ka me vakaraitaka o Mosese, me vaka na ka e vakatukuna vua na Kalou. Tikina e 8, a ra sa vosa vata na tamata kece ga, ka kaya, a ka kece ga sa kaya ko Jiova, keimami na cakava. A sa tukuna tale vei Jiova ko Mosese nodra vosa na tamata. Raica, sa tukuna mai na Kalou, Mosese sa mai tukuna, qo na ka e tukuna mai na Kalou. Cava ni via tukuna? Sa qai tukuna ira, okay. Ka kece sara ga tukuna na Kalou, keimami na cakava. Donu vavinaka. E a gona na vuna. Ni ra sa tukuna mai na tamata, na ka kece tukuna mai qori na Kalou, keimami na cakava, keimami sa vakaio. E a na vuna sa qai kaya kina na Kalou, okay. Baleta ni sa ra vakaio ira, me ra cakava na ka au sa tukuna vei ira. Ia au vinakata me ra rogoca sara tu ga o ira mai daligadra ni daru veivosaki, meu tukuna vei iko na ka kece au vakarau vakadavora qo. Koya qori koya qai kaya toka ena tikina e 9. Sa kaya vei Mosese ko Jiova, raica, kau sa lako mai vei iko ena olooloa, me ra rogoca kina na tamata niu sa vosa vei iko. Kena ibalebale, me ra kakua ni qai vakaulubale na tamata, me ra kaya vaqo, se tiko qori bulia ga Mosese. Me ivakadinadina ni dua na veiyalayalati sa mai caka qo, tukuna na Kalou, au na cakava qo vei kemudou. Ra kaya na tamata, io. Ka kece ga tukuna na Kalou, keitou na cakava. Ena vuku ni vakasama ya, kaya kina na Kalou, okay, qo ga na veitalanoa. Na veitalanoa tou na cakava, me ra rogoca o ira ni au vosa vei iko. Okay, tou toso. E a na vuna ni o lako mai na Lako Yani wase 20, sa qai vakarogotaka na Kalou na lomana. Ko tukuna tiko o koya, kevaka ra na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, me ra rogoca na domoqu. Sega ni tukuna vaqo o koya, kevaka me ra na mai muria na noqu vosa. Tekivu ni gauna tukuna o koya, era na rogoca na domoqu. E a na vuna tukuna kina o koya vei Mosese, meu vosa vei iko me ra rogoca o ira mai ra na ka au tukuna tiko. Ena wase 20 tikina e 1 lako mai ya. Sa tukuna na vosa kece ga oqo ko Jiova ka kaya, koi au ko Jiova na nomu Kalou, ko koya ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Qo sa talanoataka o koya na veisereki ena kanavata ni Lako Sivia. Na kanavata ni Lako Sivia ka dusi tiko mai ki na gauna ena mai mate kina o Jisu ena delana mai Kalivari. Ko sema tiko mai na nodatou veitalanoa na vale tabu, dusi tiko kei na cabocabo ni soro, na imatai ni checkpoint ni tou curuma yani na katuba ni vale tabu. Okay. Na gauna sa ra rogoca kina na tamata na vosa oqo, oqo na Lako Yani wase 20, koya oqo koya eda raica o keda ni volai tiko kina na ivunau e 10, ko na ka qo e lai volai ena vatu. Na gauna qai volai kina na vatu, sa sega ni qai tukuni mai vei keda na cava e volai ena vatu. Ia na ka e volai ena vatu, ko na ka e vakarogotaka na Kalou oqo mai gusuna. Wase 20, koya oqo se cavuqaqataka sara tu ga na Kalou. Tukuna tiko o koya vei Mosese, ra vakarorogo tu na tamata. Na vuku ni vosa ni Kalou ko ra sa rogoca oqo o ira. Lako Yani wase 20 tikina 18, sa cavuti oti na ivunau e 10. A ra sa kaya vei Mosese, oqo ira tamata na nodra levu ni rere kei na domobula, sa ra sautaninini. Mo ni vosa ga vei keimami ko i kemuni, keimami na vakarorogo. Ia me kakua ni vosa vei keimami na Kalou, de keimami mate. Okay? Sa ra rere o ira. Ia qo na veivosaki e cakava na Kalou. Ni vosa mai na Kalou, me ra rogoca o ira na ivakadinadina ni ka e vinakata o koya me ra cakava. Kena ibalebale me kua ni dua na iulubale. Sa davo tiko oqo na imatai ni veiyalayalati. Kevaka ra na cakava, au na cakava oqo vei ira. Era na noqu iyau talei ka iyau lailai na matanitu kece ga e vuravura. Sa noqu tale ga o vuravura. O dou na matanitu bete vei au, kena ibalebale dou na veiqaravi e mataqu. Nodra sau ni taro na tamata, na sausaumi na tamata, kaya ira, ka kece sara ga tukuna na Kalou keimami cakava. A qai, koya na vuna tou ra kaya tiko mai kina. Sa qai kaya na Kalou, Mosese, na vuku ni ka ra sa tukuna oqori na tamata, au vinakata me ra rogoca sara tu ga na vosa au mai tukuna vei iko. Ko na Lako Yani 20, ko oqo ra rogoca e domodra, sa qai ra sautaninini tale o ira. Era levu nodra rere, Mosese sa vosa ga vei keimami. Kakua ni vosa vei keimami na Kalou. Okay. Ni o vakaraica tiko, sa Lako Yani wase 24. Qo na gauna me sa qai lai volai mai kina ena vatu na ivunau e 10. Me sa lai volai ena vatu. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo cabe mai vei au ki na ulunivanua ka tiko kina, kau na solia vei iko na vatu raraba, kei na vunau, kei na ka kau sa lesia, o koya kau sa vola oti, mo vakatavulica vei ira. Raica, qo na vosa, koya ga a vosataka o koya. Qo sa tukuna o koya me sa mai biuta o koya na vatu raraba. Ko na vatu raraba qo, ko da vakamuria tiko mai qo, na vu ni kena lai yaco ena loma ni kato ni veiyalayalati. Okay. Tou vakaraica e rua na vosa toka qori, e? Na vunau, qai tukuna vaqo o koya, kei na ka kau sa lesia. O koya kau sa vola oti, mo vakatavulica vei ira. Okay, na vosa toka qori, dua cavuti toka qori, na vunau, au sa biuta toka loma ni bai sa na dua. Na kena vosa dina vakayagataki vakaIperiu na Torah. Okay, na Torah, lako mai ra, iko na raica kina, volai toka kina, na ka kau sa lesia. Na ka kau sa lesia, se na nona ilesilesi. Koya qori e vakasucuma na vosa vakavalagi, na commandments. Tou na vakarau vakaraica na cava e lako tiko qo. Okay, na Torah, koya tiko qori, koya ni tukuna vaqo koya, e dua tale ga na ivakaro, e? E dua na yavu dei. Koya qori ko sa raica vakadewa, so sa vakadewataka tiko nikua, o, na ivunau. Rawa tale ga na Torah, rawa tale ga ni kena ivakadewa na Pentateuch. Na Pentateuch, qori ko na lima na ivola nei Mosese. Vanua cava e vakayagataki kina, vakatau ena veitalanoa e vakayacori tiko. Okay. Koya qo ni vakayagataki ke, tukuna vaqo o koya, a precept. Okay? E so na idusidusi e vakatakila na Kalou vei ira ena ivakarau ni bula me ra bula kina. Okay, raica qo. Kei na ka kau sa lesia, na ka kau sa lesia, na ilesilesi ya, koya e lako mai na vosa mitzvah. Vakadewataki tiko vakavalagi o koya na commandments. Na mitzvah, ko tukuna vaka o koya, a command. Whether human or divine. Koya oqo, ko tou sa mai raica, koya oqo, koya sa biu ena vatu raraba. Ia vakacava ko tiko i cake, na Torah ya. Tou na qai lako e liu, tou na lai raica na cava dina e yaco tiko ya. Okay, tou toso e liu. Ena Lako Yani 32 tikina e 19. Okay? Ia ni sa toro voleka ki na itikotiko, qo sa lesu mai o Mosese mai na ulunivanua. Sa qai kunea na luve ni pulumakau kei na meke. Sa waqa mai na cudru i Mosese. Sa biuta tani e ligana na vatu raraba, ka vorolaka e ruku ni ulunivanua. Ka voro na ivunau, toro koya rabo caka i ra, qo na ivunau. Ko vola na Kalou na iqaqalo ni ligana mai na vatu raraba, tukuna o koya, au sa vola oti. Okay. Qo sa mai voro o Mosese ena nodra talaidredre na tamata. Okay, Lako Yani wase 34. Sa oti na ka kece yaco mai ya na 32. Okay? 33, veivosaki o Mosese vata kei ira, tou sega ni via tara ya. Tou lakova tiko ga mo kedatou na vatu koya tiko ena loma ni kato. Sa kaya vei Mosese ko Jiova, qo sa ikarua ni gauna. Mo taya e rua na vatu raraba, qo sa taya yani o Mosese qo. Me vaka na kena e liu, ia kau na vola ena vatu raraba na vosa ka tu ena vatu raraba ko a vorolaka. A karua ni gauna tale qo. Ke lako tale mai, lako mai cake. Tikina e 4. A sa taya ko koya e rua na vatu raraba me vaka na kena e liu. A sa sou ena mataka ko Mosese ka cabeta na ulunivanua ko Saineai, me vaka ka vakarota vua ko Jiova. Sa kauta e ligana e rua na vatu raraba. Ni rogoca ra veiwekani. Na ikarua ni gauna qai cabe qo o Mosese. Ni vosoti au. Sa sega ni qai lako vata kei koya o Josua. Sa lako taudua o koya. Lako qo me sa lai vola tale mai na Kalou na ivunau ka a vola toka e liu ena vatu ko qai solia o koya vei Mosese. Na ivunau ka biu ena vatu, koya ga ka vakarogotaka o koya me tukuna tiko o koya vei Mosese, ra rogoca tu na tamata mai na ruku ni ulunivanua. Na ka ya koya cavuti tiko qori, Lako Yani wase 20, ka vakavuna nodra sautaninini na tamata ni ra rogoca na voqa ni domo ni Kalou mai na dela ni ulunivanua. Ena imatai ni gauna cavuqaqataka tu kina o koya me rogoca na daligadra dina na veika ka qai vola o koya ena vatu. Na nona ivunau. Koya na ivunau e 10 koya da kaya tiko nikua. Okay, tou toso. Okay, raica qo na Lako Yani wase 34, sa karua na lako cake o Mosese na ulunivanua. Okay, vakaraica sara vavinaka. Sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo vola na vosa qo. Raica qo, cei sa volavola? Sa laurai na ulunivanua. Sa sega ni lai volavola duadua ga na Kalou. O Mosese tale ga e sa volavola. Mo vola na vosa oqo, ni kau sa ia e dua na veiyalayalati. Kevaka iko na lai taura na gauna mo vakawilika tale mai na vo ni Lako Yani 34, na ka e tukuna na Kalou me caka. Caka qo, caka qo, qo na isoro, qo na, ko ratou kece yani sa tukuni mai. Sa qai tukuna na Kalou vei Mosese, okay, o iko, vola na vosa qo, volavola o Mosese. Ni kau sa ia e dua na veiyalayalati. Maka, au sa vakatakilakilataka tiko na vosa ya, baleta tou na lesuva tale mai na vosa qo ni bera ni oti noda veitalanoa. Tukuna vaka o koya, veiyalayalati kei iko kei ira na Isireli me vaka na vosa oqo. 27 tou toro mai ya, 28 qo. A sa tiko mai kea kei Jiova ko Mosese ka 40 ka bogi, siga 40 ka bogi 40. Raica qo, qo sa ikarua ni 40 tou veitalanoataka tiko qo. A sa sega ni kania e dua na kakana se gunu wai. A sa vola ena vatu raraba ko Jiova na vosa ni veiyalayalati, io, na vunau e 10. Koya ga a cavuqaqataka tiko mai o koya na wase 20, ko ra rogoca kece tu na Isireli. Qai tukuna o koya na ivunau ya vei Mosese, lako mai meu mai solia yani vei iko. Au sa vola oti tu ena vatu. Karua ni gauna, cabe cake na Mosese ena dua tale na 40 na siga, 40 na bogi. Sa tukuna vua na Kalou, taya mai na vatu, e liu au a sa vola oti tu, koya oqo taya mai o iko. Kauta mai, rau sa lai dabe toka e cake. Sa qai tukuna o koya, qo na ka au vinakata me caka. Lako Yani 34. Qai tukuna o koya vei Mosese, vola, vola. Sa qai volavola toka o Mosese. Oti ya sa qai vola na Kalou. Sa vola Ena vatu raraba ko Jiova na vosa ni veiyalayalati. Io, na vunau e 10. Rogoca tiko. Veiyalayalati, na vunau e 10. Vakabira toka ya, se dua nomu volavola, vola toka. Ni bera ni oti na veitalanoa, tou na lesuva mai na vosa oqo. Na veiyalayalati. Baleta na veivosaki ko dou vakayacora tiko nikua. O, sa oti qori, qori na veiyalayalati makawa. Okay, qo na ka vou. Wawa. Tautoro vamalu, e? Lako Yani 24, 17, 18. Ko qori na imatai ni gauna a cabe kina o koya i cake. Iko ke iko lai raica toka qori. Ia na iserau i Jiova sa vaka na buka waqa sa caucaudre ena kena irairai ena dela ni ulunivanua, ni sa raica ko ira na Isireli. Sa curu ko Mosese ki loma ni o, a sa cabeta na ulunivanua. Sa tiko mai na ulunivanua ko Mosese ka siga 40 ka bogi 40. Matai nona cabe qori. Vunau ya me vorolaki. Tou na Kalou talatala mai na vatu. Cabe o koya na ikarua nona cabe. Sa o koya taudua. Sa lai siga 40, bogi 40 tale. Ia na gauna wale ga oqo, sa sega ni volavola duadua ga na Kalou me vola na ivunau e 10, na veiyalayalati ya ena vatu. Sa tukuna tale ga vei Mosese, na ka au tukuna tiko yani oqo, vola tale tiko ga iko, vola. Rau sa volavola ruarua. A tautaura. Ya na vuna au via kaya tiko kina oqo vei keda. Baleta so na gauna da dau kaya tiko, se ti qori na ivunau i Mosese. Qo na ivunau ni Kalou, koya qori na ivunau i Mosese. Rogoca vavinaka sara. Ke o na wilika na wase 34 ni Lako Yani au kaya tiko mai ya. Na ka ko tukuna na Kalou me vola o Mosese. Ya na ka ga e tukuna na Kalou vei Mosese me ra cakava na nona tamata. Kena ibalebale, e ivakaro, e ivunau, se ilesilesi tiko ga ni Kalou levu o Jiova. E nona tiko ga, e sega vakadua ni se bau ni Mosese. E dau vakayagataki tiko ga nikua na ivunau nei Mosese, baleta ni a vola o Mosese. Na author, o koya dina, e nona, koya solia na kena vakasama, o koya biuta na kena ivakaro, ka solia kina na kaukauwa, tukia kina nona sitaba. Na Kalou o Jiova. Tukuna ko Mosese vola. Raica na leqa levu keda vakasotava tiko nikua, na noda qai wiliwili ga. Sa da temaki meda vakadewa. Meda sa biuta kina tiki ni Vola Tabu, na vakanananu sa tiko rawa i lomada. E dua tani na ka e tukuna tiko yani. Na vakasama tou vakawilika tiko qo. Okay. Raica qo, qo na bibi ni vatu. Tou na qai mai tarava vinaka na vica tale na siga qo. Na bibi ni vatu ko tiko loma ni kato qo. Ko tukuna na Kalou, virinoca, biuta loma ni kato. Okay. Gauna sa volai oti kina sa siro mai o Mosese. Ia ni sa siro sobu ko Mosese mai na ulunivanua, e? Sa kauta tiko mai o koya na ka e vola, kauta tiko mai o koya na vatu qo. Alright. Sa qai vakaraica. Sa qai tukuni vaqo, ni sa siro sobu mai na ulunivanua ko koya, sa sega ni kila ko Mosese ni sa serau na kuli ni matana, ni rau sa veivosaki kaya na Kalou. Sa serau sara tu ga mai na matana. Nodrau a veitalanoa tiko vata kei na Kalou. Lako Yani 25, 16, 17. Lesu tale na vakasama ya. Ko tukuna tiko na Kalou, mo virinoca ki loma ni kato na vunau. Okay, raica na vosa vunau ko tiko qori. Koya lako mai na vosa na eduth. Au sa biuta tiko sara qo. Qori mai na Hebrew Interlinear. Okay, sa biu toka qori, qori mai na vosa ko ra vakayagataki, e, mai na Hebrew Interlinear. O raica, volai biu toka qori na eduth. Eduth, ri tukuna tiko vaqo koya na testimony, se au vakadewataka vakaviti na ivakadinadina. Mo virinoca ki loma ni kato na vunau kau na solia vei iko. Virinoca na ivakadinadina. Ni sa tukuna o koya vei ira na tamata, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, Lako Yani wase 19 ya, tou tara tiko mai ya. Dou na qai noqu iyau talei, iyau lelevu e vuravura, dou na matanitu bete vei au, ra kaya na tamata. Io, ka kece ga tukuna na Kalou keimami na cakava. Kaya sara ko Mosese, okay, lako mai, daru na veitalanoa kedaru, au vinakata me ra rogoca o ira kau tukuna io. Na ivakadei ni veiyalayalati. O yau, au na okati ira me ra noqu iyau talei. O ira me ra na matanitu bete vei au, baleta ni ra sa vakaio ira. Tou sealtaka, tou mai dregata na veiyalayalati qo, qo na kena ivakadinadina. Taura qo, qai lai biuta tiko loma ni kato, me ivakadinadina. Tou na vakaraica e dua na vosa na basika tiko mai muri. Sa taura. Kena ibalebale, ke so dou kaya tiko vaqo. Sa da sereki o keda. O qai meda mai taura tale na ivunau qori, me keda ivesu. Vaka tale e dua na sinicodo me biuta i domoda. Rogoca vinaka. E sega ni sinicodo. Qo na ivakadei ni nona dulaka na Kalou vei ira e dua na kalougata. me ra nona iyau talei, me ra matanitu bete vua, kei na nodra sa yalo rawarawa na tamata, me ra kaya o ira, io, ka ka kece sara ga tukuna oqori na Kalou keimami cakava, keimami sa ciqoma, me rawa ni keimami nona iyau talei, ka me keimami matanitu bete vua na Kalou. Ko na kena veidinadinati ko e biu oqo loma ni kato. E vauci koya na Kalou vata kei ira na Isireli ena nodra sa duavata. Ni na tukuna na Kalou, ira muria, oqo na ka na cakava na Kalou vei ira. A ni taura tiko ya, e? Okay, au sa nuitaka ni sa na matata tiko na vakasama ya. Kena ibalebale na ivunau e 10, e sega ni kemu ivesu, e sega ni vakabobulataki iko. E mai vakadeitaki kina na nona sa vakaio na tamata me sa na muria na vosa ni Kalou, ni sa raica tiko o koya na ka ena vakalougatataki koya kina na Kalou. Keitou toso. Emeni. Raica na Vakatekivu 31:44. Na vosa vata oqo na kena basika tiko mai. E basika vata tale mai e dua na vosa ko tiko e liu. Rogoca na vosa oqo. Ia oqo me daru veiyalayalati mada. Okay? Qo sa cakava tiko mai qo, qo na veiyalayalati ko cakava ko vei iratou o Eparama, Aisake, lako mai qo vei Jekope. E? Okay, tukuna ko koya, oqo me daru veiyalayalati mada ko i kedaru, ka me dua kina vei kedaru na kena cava? Ivakadinadina. Lesu tale mai kina na vosa oqo, eiduth. Eiduth. Ko tukuna o koya, mo virinoca na ivunau oqo na eiduth. Virinoca na ivakadinadina oqo. Raica me taura o koya na vatu raraba, biuta e loma ni kato, e eiduth na ivakadinadina ni veiyalayalati era sega ni vakasaurarataki kina na Isireli. Taura vavinaka. So dau kaya, ko vaka me ra vakasaurarataki vei ira tamata me wara tu. E sega. E caka ga na eiduth me ivakadinadina ni dulaka yani na Kalou. Na ka e tukuna o koya me na cakava o koya vei ira era vakaio na tamata ni rogorogo vinaka vei ira, era raica na kena kalougata. Kaya na Kalou, okay, au na tukuna me ra rogoca. Au sa qai vola ena vatu, Mosese, au sa vola oti oqo ena vatu. Lako mai meu solia yani vei iko. Au sa vola oti. Taura, virinoca e loma ni kato me ivakadinadina. Me eiduth. Eiduth. Na sega ni dua e leve. Ke ra tukuna ira, keimami sega ni kila, qo na veitalanoa sa caka oti. Au tukuna qo, kemudou tukuna qo. Au sa vakarogotaka, kemuni rogoca. Au sa biuta yani na vatu, kemuni sa na raica kemuni na ka toka na vatu qori, qori na ka sara ga au tukuna o yau. Ko ra rogoca tu o ira ni sa cavuqaqataka o koya vei Mosese. Ko volai toka qori na Lako Yani wase 20. E fair na Kalou, e? E fair. E koya e cakacaka vakasavasava. Baleta ke volai tu ga mai vaka nikua, so na noda, e? O, e volai tu, keimami sega ni kila. Sa kudru tu mai Viti nikua. Da rogoca kudru ke, kudru ke. There's no consultation. E sega ni dua na consultation ena vuku ni decree sa vakarau caka qori. Sega ni dua na consultation ena vuku ni bill qori. Sa vakarau pasitaki qo na parliament, veivosakitaki. Ia na Kalou tou raica eke, koya e cakava na consultation ni bera ni solia mai o koya me pasitaki me dua na bill. A? Emeni. Tukuna rawa o koya, rogoca o ira, vakarogotaka o koya, sa donu, tukuna o koya, okay, volai, bang. Sa volai, qai tukuna o koya, me ivakadinadina qo, lai maroroya tiko loma ni kato. Kedatou, ivakadinadina, sa lai sainitaka mai na turaga na president, sa gazettetaki me sa lawa. Sa qai mai biu me constitution. Yavu ni vakavulewa, me lawa ni matanitu o Viti. Me cici kina matanitu. Savasava na veitalanoa kea. Matata vavinaka tu. Okay. Au vinakata meu kaya vei kemudou na vosa oqo. Ia oqo me daru veiyalayalati. Au vosota, au sa biuta tiko mai qori dua na matanivola. Na Brit. Na Brit. Kevaka e vakadewataki, na tukuna vaqo o koya. A cava talei? Na cava na Brit? Veiyalayalati qo, Brit. In the sense of cutting, a cut. A cut, a cut. Sense of cutting. To made by passing between pieces of flesh. Bang i lomana. Okay. Tukuna vaqo, oqo me daru veiyalayalati. Ni o na vakaraica na veiyalayalati, ni veidinadinati oqo. E sealtaki tiko ena cut. E yaco tiko e dua, e kena tiko na yame ni sele. Daru veiyalayalati mada, ko i kedaru, ka me dua kina vei kedaru na kena ivakadinadina, eiduth. Na eiduth qo, ena lai maroroi tiko i loma ya, me kua ni dua vei kedaru e leve, o yau sega ni vakasaurarataki iko. O yau sa dulaka vei iko na kalougata kevaka iko na cakava. Ni o iko sa raica mai na kena vinaka ena consultation caka qo. Go in between toka Mosese. Ke, daru sa na vauca i ke. Me dua na kena ivakadinadina. E ya na vuna e lai biu tiko kina loma ni kato. Baleta ni Kalou, vosota meu sa na vakayagataka na vosa ra dau vakayagataka na gone. E sega ni force-taki ira. E sega ni vakasaurarataki ira. E sega ni quraqura na Kalou i ke. Me tukuna o koya, o yau Kalou, kemudou vakarorogo. Me vaka dua na neitou tuakaqu mai na koro, e? Dua na tuakaqu mai na koro. Se tiko neitou ta, oti ya keitou sa dau veitalanoa. Neitou ta sa vakababataka so na ka, e? So na ka sega ni dau dodonu tu beka. Okay, neitou bula tiko vakamatavuvale. Sa mate tamaqu, keitou sa qai dabe dua na siga, keitou sa veitalanoa. E tutua. Sa mate o tamadatou. Io. E sega, tou veitalanoataka ga, baleta o koya ni tou se bula toka, o koya sega ni vakatara qo, sega ni vakatara qo, e? Me tou maroroi, me ra maroroi o ratou nodatou gone tou muri mai. Keitou via kila na cava e lomamu. Vakacava o iko ena gauna iko sa na liutaki kedatou kina? Sa qai kaya vaqo o koya. Oho. Se bula o tamadatou, sega ni rawa. Era sega ni rawata. Qo, meu sa qai noqu gauna, meu sa veiliutaki. Oho. Sa ma qoi very hard no. Tukuna o koya sa ma very hard no. Ke mala qo, tukuna qo o koya, sa qai sega sara ga ni rawa. Sa qai dredre sara ga. So na gauna keitou dau veitalanoa, me kau cake mai so na ka, dau vaga qo o koya. Oh, ei, tutu, o ratou qo, o ratou tutu. Oh, all small people. Small people keep quiet. Big people, rogoci kena domona. Small people keep quiet. E, na Kalou sega ni cakava ya, e? Me tukuna o koya vei ira na Isireli, oh, small people, kau tukuna au vakamuri. Consultation na cakava na Kalou. Cakava o koya me tiko na kena ivakadinadina. Ka tukuna vaqo o koya, qo na ka ko sainitaki qo, sa biu yani qo. Tou sa dua vata kina. Me ivakadei ni veiyalayalati, na vakadinadina qo, e yaco tiko kina na cut. Mate na lami, vei ira kece na Isireli, era cilivi tiko. It's a cut. Era turaga, era tagane. Okay. Raica na Vakarua wase 10 tikina e 5. Au a qai gole, qo sa ke tokaruataki tale tiko na italanoa koya a caka tiko mai. Au a qai gole ka siro sobu mai na ulunivanua. Ka tugana na vatu raraba. Okay, biuta toka na vatu raraba. Vakayagataka na term tou sa vakayagataka tiko mai. Au a qai gole ka siro sobu mai na ulunivanua. Ka tugana na cava? Veiyalayalati. Veiyalayalati. Na ivakadinadina. Na eduth. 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 Meu tugana na eduth, na ivakadinadina, ki loma ni kato, kau a cakava. A rau sa no kina, me vaka ka vakarota vei au ko Jiova. Nanuma vinaka, e sega ni tiko e kea me kedra ivakarere, sega ni tiko e kea me vabobulataki ira. E maroroya ka vakamareqeta na Kalou na nona vakaio na tamata me cakacaka vata kei koya. Emeni. A taura. Kena ibalebale sa na tukuna tiko vei iko nikua. Ena nomu vakaio vua na Kalou mo drau cakacaka vata. Ena nomu vakaio vua na Kalou mo cakava na lomana ka sega ni o vakasaurarataki kina. Na Kalou a sega ni vakasaurarataki ira mai na vanua ulunivanua Sinai. Sega vakadua. Consultation a cakava o koya. Duidui mai na ka e tukuna tiko na tamata nikua. Na ivunau e 10 ya. Tou via baci via mai kauta mai qo ni sa da galala me da qai. Okay, rogoca. Au a qai gole ka siro sobu mai na ulunivanua, ka tugana na vatu raraba ki loma ni kato, kau a cakava, a rau sa no kina, me vaka ka vakarota vei au ko Jiova. Raica na Vakarua 31:26. Gauna sa volavola tiko kina o Mosese, nanuma mai na ulunivanua, kaya kina vua na Kalou, vola, vola tale ga, vola tale ga, iko vola toka qori, au na vola e au. Na vatu na ivunau, ko na veiyalayalati qo, me ivakadinadina tiko qo, na vatu qo, vakadinadina, eduth. Au sa na vola qo me eduth, na lai biu tiko loma ni kato. Tukuna o koya, iko tale ga, vola tale ga na ka au sa tukuna tiko yani qori. Mosese lako mai sa qai mai vola, vola vata na nodra italanoa na ka e yaco. Iko wilika na Vakarua 31. Lako mai 25, ni sa vakaotia o koya na ivola. Sa vola kece sara o koya na ivola ni vunau me sa oti. Nanuma tiko a sega ni nona, na Kalou a tukuna vei koya me vola. Okay, sa qai tukuna vaqo o koya, kauta mai o koya vei ira na bete, ira na Livai ko ratou qarava tiko na kato ni vunau, na kato ni veiyalayalati. Sa qai tukuna vaqo o koya, ni taura na ivola ni vunau, na Tora. Sa tara mai qo o koya na lima na ivola. Vakatekivu ki na Vakarua. Ni taura na ivola ni vunau oqo, Ka tugana ki yasa e loma ni kato ni vei cava? Yala. Yalayalati. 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 Sa tiko i loma ya na ivunau koya me ivakadinadina tiko. Me na eduth sa davo tiko i loma ya me ivakadinadina ni veiyalayalati era sa cakava. Koya mai silitaki ena dua na kat. Sa dave kina na kena dra. Na manumanu tawa cala. Au dau vakawilika na vakasama qo. Dua na ka noqu dau marautaka, e makare vei au na nona ituvatuva, na nona cakacaka na veivakabulai na Kalou. Kei na ivakarau ni vakamacala, e noda vakamacalataka na ivunau e 10 nikua. Na kena sasagai me biu ena dua na yasana vaka me vakabobulataki keda. Okay, tou tomana, raica sa qai tukuna tiko vaqo o koya. Taura na ivola ni vunau oqo, ka tugana ki yasa e loma ni kato ni veiyalayalati i Jiova na nomuni Kalou, me toka mai kina, me beitaki kemuni. A taura? Me beitaki kemuni. Vosa vavalagi tukuna vaqo o koya, as a witness. As a testimony. Me tukunikataka, testimony. As a witness, me vakadinadina tiko o koya. Koya vosa vakayagataki toka i ke. Me toka mai kina, me beitaki kemuni, beitaki ira tiko vakacava? Kera ka vaqo, o koya sega, o kemuni sa vakaio oti. Mo ni cakava na lomana, ya na vuna. Sa vosa kina na Kalou, vola kina o koya ena vatu qo, mai biu i ke, me eduth, me vakadinadina ni nomuni sa vakaio. Mo ni talairawarawa ki na ka kece ga e tukuna na Kalou vei kemuni. Ya na ka tukuna tiko. Okay. Eda na Torah, kau tukuna tiko qori, e? A precept. Rawa ni vakadewataka tale mai kina o koya na vosa na Pentateuch. Pentateuch, na ivakadewa vaKirisi, na vosa vaKirisi ni Veiyalayalati Makawa. E? Koya yacana tiko na Pentateuch. So vei kemuni na dau wili vola ni na vakaraica kevaka vakalekalekataki o koya. O koya na volai tiko ga kina dua na L kei na rua na X. Na Pentateuch. Sa vakadewataki tiko ga vakaviti nikua me Pentateuch, Pentateuch, baleta ni vakadewa mai na vosa na Pentateuch, vosa vaKirisi, ka ivakadewa ni Torah, na lima na ivola. Okay, tou sa tekivu siro mada mai, ya. Tou na qai tarava oti ni mataka, tou na qai vocia tale tiko vakavuni. Okay. Raica qo na Same 40 tikina e 8. Nanuma, tawa tiko na ivunau i loma ni kato. Tou na qai lesuva tale mai ni mataka. Tou na qai lesuva tale mai ena siga, e? Qo me tou raica tiko mada ga na bibi ni nona tukuna na Kalou. Virinoca ki loma ni kato. Nikua keitou vakatara, na cava na vuna me tukuna kina na Kalou, biu i loma? Baleta me cava? Me eduth, baleta ni sa caka oti e dua na veiyalayalati. Solia na Kalou, vakaio ira qo, cavuta na Kalou me ra rogoca rawa tale ena dua na gauna ni bera ni pasitaki. Vaka ga e kau na palimedi. Ra qai lai veitalanoataka tale na palimedi. Sa set, okay, cabe mai, mai sainitaki yani. Sainitaki ga, sa lawa. Sa gazetaki. Okay. Tikina e 8, Same 40 tikina e 8. Au sa reki meu kitaka na ka ko ni sa vinakata, noqu Kalou. Au kerei Talei, wilika mada mai na ikarua ni cegu toka ya. Io, na nomuni vunau sa tu ena vu ni yaloqu. Na nomuni vunau sa lai biu i vei qo? Yaloqu. Sa tukuna o Tevita, sa biu i yalona. Sa tawa i yalona. E sega wale ga ni vauca na Kalou na veiyalayalati e cakava vata kei ira na nona tamata. Me qai lai taura o koya na ivunau, me qai lai virinoca i loma ni kato. Mosese, biuta loma ni kato. Keitou sa raica na noda veitalanoa ni kato ya e dusi Jisu. Kena ibalebale, vakamareqeta na Kalou na veiyalayalati e cakava. E ciqoma na tamata ni dodonu me maroroya tale ga o koya na veiyalayalati ya, me eduth. Biuta tiko o koya i lomana, me kila o koya ni Kalou ena maroroya na nona vosa ni yalayala. Me rai mai na Kalou, raica na ivunau, nanuma tiko na Kalou na veiyalayalati a cakava o koya. He must act accordingly. Baleta ni o vu ni turaga sa mai maroroya toka kina o koya na ivunau ya. Me vaka ga na kena vakadeitaki me maroroya e loma ni kato ni vakamareqeta na Kalou na veiyalayalati ya. E caka na qai mai tugani na loloma ni tamata. Na ivunau ya me sa mai biu i lomada, e? Okay, vakaraica, vakaraica, sa bera oti na topi talanoa. Raica na Iperiu wase 10 tikina e 7. Ni sa dredre sara me kauta tani na ivalavala ca na dra ni bulumakau kei na me. Qo koya caka tiko mai ya na vale tabu ko tou vakamuria tiko mai. O koya oqo sa kaya kina ko koya, ni sa lako mai ki vuravura, a isoro kei na imadrali ko sa sega ni vinakata. Ia ko sa vakarautaka ga vei au na yago. A isoro kama kei na isoro tale ga sa sorovaki kina na ivalavala ca, ko sa sega ni reki kina, ko ratou cabo tiko ya. Rogoca na ka e tikina e 7. Au sa qai kaya, raica, au sa lako mai. Au a volai ena ivola vivigi meu cakava na ka ko sa vinakata na Kalou. O cei o nanuma ni sa cavuti tiko qo? Jisu. Jisu. O Jisu, o Jisu qo. Au a volai ena ivola vivigi. O yau lako mai qo meu mai cakava na ka ko ni sa vinakata na Kalou. Tou na qai vakaraica vinaka tale, tou toso tiko yani. Okay, tou lako mada mai na Isikeli 36. Tou vakaraica tiko kedatou qo. Na Kalou maroroya na veiyalayalati qo, na ivakadinadina loma ni kato. Me kua ni kaya na tamata, me soro na via back out na tamata, e? Back off na tamata, toro koya, au sega ni vakadinata qori, au a sega ni saini. Toro koya, biu tiko i ke, me vakadinadina tiko. So na vosa ya tukuna me beitaki kemudou tiko. Mo via guys, mo via vakasuka, mo cakitaka tale na kila, toro koya, toka qo, toka qo tamana, toka qo. Ia qo na tamata, sa tukuna o koya, me kua wale ga ni tiko loma ni kato ya. Tukuna o Tevita, meu sa tu ga ni tale ga i lomaqu na ivunau ya. Okay. Lako mai qori na Isikeli 36. Rogoca, vosa na Kalou. Au na solia tale ga vei kemudou na yalo vou. Kau na vakacuruma ki na lomamudou na yalo vou. Au na kauta tani tale ga mai vei kemudou na yalo vatu, ka solia vei kemudou na yalo vakalewe. Kau na vakacuruma ki na lomamudou na yaloqu, Yalo Tabu, ka vagolei kemudou mo dou muria na noqu cava? Vunau. Vunau. Sa biu i vei qo? Sa lai caka mai vei? Lomada. A lako tale mai loma, a lako tale mai lomada qo. Qai tukuna vaqo o koya, dou na vakabauta na noqu lewa ka cakava. Na lewa qo a se soli mai vei? Mai Mosese. Mai Mosese. Na cava nona solia o koya vei Mosese? Volai ena vatu. Lako yani wase 19 kei na 20. Lako yani. Cava cakava o koya? Koya sa vakarogotaka. Cava ra tukuna na tamata? Io. Keimami na muria. Keimami na cakava. Keimami na cakava. Biu toka kina e loma ni kato me eiduth. Me ivakadinadina. Me kua ni dua e via guys, kua ni dua via voroka tale na ka qo. Qai tukuna vaka o koya, dou na vakabauta noqu lewa ka cakava. Ko na lewa me ra cakava o ira, me rawa ni vakadeitaka tiko kina o koya na me ra matanitu, me ra nona iyau talei ka ra matanitu bete vua. Okay. Sa na kau tani na yalo vatu ya, sa na yalo vakalewe. Okay? Biu na yaloma ni Kalou, na Yalo Tabu, loma ni Kalou. Era na qai muria kina o ira na ivunau oqo. Ka ni veiyalayalati ko eiduth, me ivakadinadina tiko, tiko loma ni kato. Rogoca ka qai tukuna o koya, ni sa na yaco ya, dou na tikotiko tale ga ena vanua kau a solia vei ira na nomudou qase. Qai dua na vosa bibi qai tukuna o koya e muri. Dou na vakabauti mo dou noqu tamata. Okay, au na taro yani qo e Rakiraki. Mata ni buka levu. Emeni. Na vosa qo, vakabauti, dou na vakabauti mo dou noqu tamata. I vei na vanua a laurai kina ena veiyalayalati qo ena imatai ni gauna? Na nodra vakabulai mai Ijipita. Okay. Na veitalanoa ko mai caka toka i vei? Ruku ni ulunivanua o cei? O Sainai. Sainai. Kevaka dou na vakarorogo vakaidina kei na domoqu. Vakabauta, e? Na nona veiyalayalati na cakava o koya vei ira. Tukuna o koya, dou na qai noqu iyau cava? Talei. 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 Iyau lelevu vuravura. Alright. Dou na qai matanitu bete vei au. Koya qo tukuna o koya ni dou sa na cakava tale o kemudou na veiyalayalati koya caka ya mo dou maroroya tale. Tukuna vaqo o koya, dou na vakabauti mo dou noqu tamata. Au na lesuva tale o yau na veiyalayalati ya. Dou na noqu tamata o kemudou. Qai tukuna o koya, ko i au tale ga kau na yaco me nomudou Kalou. Kena ibalebale na Kalou se maroroya toka ga o koya na cava? Na nona vosa ni yalayala a tukuna o koya vei ira. O ira ga ra sa gutuwa, ra sa voroka tiko. Ia o koya tukuna o koya, lesu tale mai, lesu tale mai. E? Au se maroroya tiko qo. Nomu cakava ga mai na nomu yasana. O na vakabauti tale mo noqu tamata. O yau tale ga, au na yaco meu nomudou Kalou. Ya na vuna e biu tiko kina e loma ni kato na ivunau e 10. Raica qo. Tou lako mai na Jeremaia. Raica sa kaya ko Jiova, ena yaco na gauna, dusi tiko e liu, kau na cakava kina kei na mataqali ni Isireli kei na mataqali ni Juta e dua na veiyalayalati vou. A taura? A new cut. Ena brit ko tukuna na veiyalayalati. Au na cakava kei na mataqali ni Juta e dua na brit, a cut. E tukuna vaqo, e qo ka e ka vou, tukuna o koya, e dua na cut vou. Qai tomana sobu o koya, na veiyalayalati kau a cakava kei ira na nodra, vosota meu suka, tikina 32. Ena sega ni vaka na veiyalayalati kau a cakava kei ira na nodra qase ena siga kau a taura kina na ligadra meu tuberi ira mai na vanua ko Ijipita. Veiyalayalati a caka toka na ruku ni ulunivanua o cei? Sinai. O Sinai. Sinai. E vakasaurarataki ira na Kalou? Sega. Sega. Sega, ra duavata kina ira. Consultation e caka. Solia na Kalou qo. Raica mai na tamata. Okay, good. It's a win-win situation, eh? E au na qaravi koya me noqu Kalou. Baleta na nona inaki me baleti au kei vuravura. Okay. Wini tale ga kina o yau. Baleta o yau sa na okati meu nona iyau tale. E au lailai na matanitu vuravura, au sa na matanitu bete. So it's a win-win situation. Ko na veiyalayalati ya, qai tukuna vaqo o koya. Na cava ra sa cakava o ira? Tukuna vaqo o koya, na siga kau a tubera kina ira mai na vanua ko Ijipita, ni ra sa vakacataka na noqu veiyalayalati koya. Qai tukuna o koya, ia ko i au, kau sa watidra ga, sa kaya ko Jiova. E? Na vakasama ni vakawati. Na nona mosita tiko e dua na kena isa. Okay, se cava e yaco, e kabi toka ga. Cava na kena dredre, kabi tu ga. Okay, ya na iyaloyalo via vakaraitaka na Kalou. Kevaka meu suka vakalailai i muri, vosota. Ni tukuna na Kalou, o yau sa watidra ga. Okay. Iko raica na gauna sa na vakawati qo, matai ni vakawati caka na vuravura, e? Nona sa lai kauti Ivi mai na Kalou me sa kauti koya vei Atama. A kauta mai o koya na yalewa, a kauta vei Atama. Nona rai ga mai o Atama, tukuna sara o Atama, ha, qo dina na sui mai na suiqu, kei na lewe mai na lewequ. Ena vakatokai o koya yalewa, baleta sa kauti tani mai vua na cava? A taura, tukuna o Atama, qo na, au sa raica na yalewa lako tu mai qo. Koya na ka bula lako mai qo, qo sa sui sara ga mai na suiqu, a lewe mai na lewequ. Ya na vuna na biuta kina na tamana kei na tinana na tagane, ka biuta na watina. Na gauna sa lako, sa rai mai o koya na tagane, na ish. E yalewa, sa raica tu o koya, sui dina mai na suiqu, lewe mai na lewequ, o isha. Tukuna o koya, e dua na tikiqu sara ga ko tu qori vei yalewa. Nona lako toka mai na yalewa qori, e dua na veimama, kena veimama na yalewa qori, qori o yau, na sui mai na suiqu, na lewe mai na lewequ. Kena ibalebale niu lako o yau, meu nanuma tiko, au sega ni lako taudua tiko qo. E dua na yau e tiko tale mai muri ya. Na gauna e lako kina o yalewa, me lako, me nanuma tiko o yalewa, sega o yau taudua ga au lako qo, au kauti cei? Au kauti ish tale tiko ga qo vata kei au. Na iyaloyalo ya e via biuta kina na Kalou, o yau watidra ga. Me ra kila tiko o ira. Na gauna era lako kina, era kauta tiko e dua na tikiqu. O yau tale ga, niu toka qo meu raici ira, o ira tikiqu. E sega ni cala vakasama. Tou ia tou bulia na tamata me tou vata kei tou ucui kedatou. A wasea mai kina na Kalou na itovo kei na veiucui ya me tiko vata kei kedatou. Ena vakasama sa qai tukuna tiko o koya vei ira, okay, na veiyalayalati qo. Sa vaka oqo na veiyalayalati kau na cakava kei ira na mataqali ni Isireli, sa oti na gauna koya, sa kaya ko Jiova. Au na tugana na noqu ivunau i vei? Lomadra. Tawa i loma, tawa i loma. Koya oqo a dau biu tiko i vei? Na kato. Biu tiko na kato. Na kato ya tou sa raica mai e dusi Jisu. Vakatakarakara kei Jisu. Kena ibalebale, e maroroya tiko o Jisu, ni na basika mai o koya, e maroroya tiko o koya na veiyalayalati ya. Ia oqo, me yaco na gauna, e sega wale ga ni maroroi tiko i kea na veiyalayalati qo, na ivakadinadina qo, e dodonu o koya ko sa vakaio oqo me mai tugani tale ga vua. Sega wale ga ni tiko i ke, e tiko tale ga mai Sinai. So, same, same, dou kaya ira gone, same, same, tautauvata. Caka tiko me tautauvata. Okay. Au na tugana na noqu ivunau ki na lomadra, kau na vola tale ga ki na yalodra. Ia kau na yaco me nodra Kalou, ka ra na yaco ko ira me noqu tamata. E na vakasama ya, se lako tiko ga mai na ulunivanua o Sinai, lako mai loma ya, tou mai tomika o kedatou mai na Isikeli 36 ya. Tou cici mai qo, se toka ga qo na vakasama. Sa davo sobu qo. Ya na vuna ni lako mai na Joni 14 tikina e 15, tukuna o Jisu, kevaka dou sa lomani au, cava mo cakava? Dou talairawarawa. Okay. Talairawarawa ga kina noqu ivunau. Tou sa raica ni toka qo o Jisu, na vuli da sa toro tiko mai vakadinadina. Ni Jisu ga qo ka vakatakarakarataki tiko ena loma ni vale tabu, ni o koya na kato ni veiyalayalati. E tawa tiko i loma na ivakadinadina qo. Na vatu raraba e rua. Na ka tale ga vola tu o Mosese, na vatu raraba e rua ko toka ya. Me vakadinadina e vunau e 10. Kena ibalebale, e tawa tiko i lomana. O koya e vakamareqeta tale tiko ga o koya. Kevaka dou lomani au, talairawarawa kina noqu ivunau. Raica qo, Iperiu 8:10. Sa kaya ko Jiova, sa vakaoqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira na mataqali i Isireli. Sa oti na gauna koya. Qo sa lai lavetaka tale tu mai qo na Jeremaia 31. A taura. Koya qo, qo qai mai volai tiko qo. Sa mate, sa bulu, sa tu cake o Jisu, sa lako cake i lomalagi. Kei rogoca qo. Sa qai kaya vaqo o koya. Sa vakaoqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira na mataqali na Isireli sa oti na gauna koya. A lavetaki tale mai ya qo. Au na tugana na noqu ivunau ki na lomadra, ka vola ena yalodra. Kau na yaco me nodra Kalou, ira na yaco me noqu tamata. Na wekaqu, toro mai qo. Ke sa mate ga o Jisu, sa boko na ivunau. A ivunau cava tale ko se baci tukuni tiko me mai biu qo? Sega ni rawa ni tukuna me dua na ka vou, baleta qo na ivunau vata ga ko a cavuta tiko mai o Jeremaia. Lesu cake tale vaqo ki na Isikeli. Mai kea, lako tale yani ki na ruku ni ulunivanua o Saineai na gauna mai soli kina. Sega ni rawa ni mai duidui, e dua tiko ga na vunau lako qo. Kevaka me a sa boko na nona mate o Jisu ena delana mai Kalivari. Sega ni dodonu me ratou qai tukuna tiko o ratou qo. O ratou se kauta tiko ga mai na vakasama ya. Brit. A cut. Sa mai cut o koya na Lami ena delana mai Kalivari. Mai na kauveilatai. Sa yaco kina na veiyalayalati vou qo. Sa na tauri na ivunau. Me sa tugani tale ga i lomamu qori. E a dua na kopi. Dua tiko nona kopi na Kalou. Tawana tiko o Jisu ena loma ni kato, koya ga na kato. Ka dua na kopi, o maroroya tiko qori o iko. Vakacava ya? Emeni. Dou sainitaka o keda na konitaraki, dou cava, dua ga e toro tiko se ni a dua? Dua. Dua. A dua, a dua i keri, dua i ke. A dua i ke, toro ka da a dua. Ni tawa tiko loma ni kato, okay. Da a dua, toka qori, toka qo. Vakacava ko tawa toka qori? Na eiduth ko tawa toka qori. E rau tautauvata, na ivakadinadina toka qori vei iko, e tautauvata kei na ivakadinadina tiko i Saineai, ni rau na mai biu vata. Kauta mai nomu, kauta mai nomu, daru mai laurai. E rau na tautauvata se rau duidui? Ko e tiko mai na kato i sana dua, ko e tiko vei Jisu. Na ivunau e 10 ya. O koya e maroroya, e sega ni se veisau, e tawa tiko ga vua. Ni vakamareqeta tiko o koya na veiyalayalati ya. Me vakacava ko e tawa tiko qo vei kedaru? Ke tukuni ni sa, o sa mate o Jisu, sa boko. Lako mai o Jisu, lako mai o kedatou. Okay, tou mai raica na ivunau, nanuma ni rau tautauvata se rau duidui? Rachel, kevaka tukuni sa boko, o sa na duidui. Ke sa duidui, qai o toso yani vei Jisu. Qo, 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 qo. Tiko tale ga qo na eiduth. Eiduth ni vakadinadina ni veiyalayalati qo. Qai rai vaqo o koya. Aha. A dua tani ka sa toka qori, dua tani ko tiko qo. Ko e tawa tiko qo loma ni kato. Ko tiko vua. Nanuma tiko na kato ya e dusi koya. Na ivunau e tawa tiko i loma vua, vakamareqeta tiko koya. Tukuna vei au Jeli, na cava o nanuma ni na tukuna vei iko na Kalou? Adi, cava o nanuma ni tukuna na Kalou? Sa duidui tu. A na vuna vei kemuni na dau wili, io, a na vuna vei kemuni na dau wili Vola Tabu ni na raica kina. So na gauna dau tukuna o koya, vola tiko ni Vola Tabu, dou lako tani vei au. Au sa sega ni kilai kemudou. Kemudou sa dau kitaka na cava? Na ivalavala ca. Sa rauta me sega ni kilai iko. Baleta na tamata ko e kila o koya. O koya ko vakaio. Right. Ko vakaio ki na veidinadinati qo. Ena tiko tale ga vua na ivakadinadina ni veiwekani ya, na eiduth. Ko e maroroya tiko o koya na kena itaukei. Na ivunau e 10, ko e biu tu qori me eiduth, me vakadinadina. Ke ko totoni qo sa duidui, tukuna o koya, kedaru sega ni konitaraki vata, kedaru a sega ni veiyalayalati taka dua na ka. O iko rai veiyalayalati vata kei cei? Jack Morris. E? E duatani sara ko toqori, e duatani ko toqo, lako tani ke au sega ni kilai iko. A qai dua na tamani cakacaka levu. Ya na vuna ni o lako mai na Maciu 5:17. Dou kakua ni vakasama niu sa lako mai meu vakaotia na vunau. Vunau oqori sa mai volai tiko ena vosa vaKirisi na nomos. Nomos, koya vaka, e vakadewataki vakaIperiu, na kena ivakadewa na Tora, na ivunau. Okay. Qai tukuna vaqo koya, se na nodra ivakavuvuli na parofita. Au sega ni lako mai meu mai bokoca o yau na lima na ivola nei Mosese. Na ivakaro koya e davo tu mai ya, au sega ni mai bokoca. Se na nodra ivakavuvuli na parofita. Koya sa sirova mai o koya na loma ni Vola Tabu mai na Veiyalayalati Makawa. Na Tanakh, vei kemuni ko da lako vata tiko mai. E tukuna vaqo, au sa sega ni lako mai meu vakaotia, meu mai cava? Vakayacora. Vakayacora. E au vakayacora tiko oqo o yau me yaco na veiyalayalati koya se caka ya. O kemudou mo dou noqu iyau talei, o yau meu nomudou Kalou. E dregati ka vonoti toka oqori ni kena mai ceuti na vatu mai na ulunivanua. Au lako tiko mai qo meu mai vakayacora. Vakayacora. Meu vakayacora. Na veiyalayalati qo e dodonu me yaco. A taura. Okay. Kevaka eso sa dau kaya, o, sa re sa boko na ivunau koya volai, na wekaqu, e duatani sara ka e veitalanoataki tiko. Okay, Maciu wase 5, 18, 19. Ko vata tiko ga ya, sa cavuti mai kea, sega ni boko na ivakaro, na ivunau nei Mosese, se na ivola nei Mosese, na Tora, sega ni boko, nodra volavola na parofita me baleta na lima na ivola ya, kei na ka veiyalayalati cakava na Kalou, sega tale ga ni boko. Tukuna o Jisu, o yau meu mai vakayacora, me yaco. 18, niu sa kaya vakaidina vei kemudou, ena takali mada ko lomalagi kei vuravura, ena sega ni takali mai na vunau. Okay? E dua na matanivola lailai, se dua na tikina lailai sara, ena yaco mada kece ga. Na dot, na dash. Soti au. Okay. Okay, sa takali o lomalagi se bera? Se bera. Ai, de taroga vinaka, de sa takali mai na 100. De dua na yasai na 100 ya sa yali kina lomalagi. De sa yali tale ga o vuravura. E? E qo sega, se bera ni takali o lomalagi, se bera ni takali o vuravura. Kena ibalebale sega sara ga ni dua na ka se cava? Se yali. Yali. Boko. E boko, sega. Bera. Na tikina 19. O koya oqo ena vakatokai kina me lailai sara ena matanitu vakalomalagi. Ko koya yadua ena talaidredre ki na dua na vunau. Sa biu ke na vosa commandment. Mai na vosa vaKiriki na entole. Sa sega ni nomos na ivola, na lima na ivola. Sa biu ke na entole. Sa vosa sara tu ga koya na vunau e 10. Se na kena vosa vaIperiu na mitzvah. Sa lesu tale oqo o koya ki na commandment. Na entole ena vosa vaKiriki, sa lesu tale oqo o koya ki na mitzvah. Koya volai ena vatu raraba e rua. Tugani e yasa, vosota, tugani e loma ni kato. Me eiduth. Se cava? Me eiduth se ivaka? Dinadina. Vakadinadina. Vakadinadina tu. A raica? Tukuna o koya. O koya yadua ena talaidredre ki na dua na vunau oqo. Sa lailai sara. Ka vakatavuvuli vaka kina vei ira na tamata. E? Ia ko koya sa vakabauta ka vakatavuvulitaka ena vakatokai me levu ena matanitu vakalomalagi. Ena noqu iyau talei. Ni maroroya tiko o koya na ivunau, koya boi toka qori ena vatu. Kena inaki mai tugani kina e loma ni kato. Me eiduth se ivakadinadina. Ni nodaru vakaio. Me daru cakava na lomana. Ka vauci tale ga kina na Kalou ena mua ni veiyalayalati ya. Ni na kauti kedaru mai o koya. Me daru nona iyau talei. Sa voleka tiko na gauna me na vakasokomuna kina na Kalou na nona iyau talei. Me na kauti ira kei na nona matanitu. Raica na vanua e qito tiko kina na tevoro nikua, ena nona via vakatukuna o koya na vakasama. O, sa mate o Jisu, sa boko na ivunau. O, sa mate o koya, sa tucake tale siga qo, sa veisau tale ga ya. Dau kaya ratou na gone mai na koro, e warai tamana. E? E warai ai. Okay. Dou bula vinaka Wise, Cakau vata kei Manasa, Mori, kevaka dou sema tiko qori ena dua na tolo ni gaunisala. Ena Facebook, ena vanua buto. Kedrau maliwa na Baitavo kei Natavea. Dou bula vinaka. Okay, matai ni Pita wase 2 tikina e 21. Rogoca ka e tukuni qo. Ni dou sa kacivi me vaka kina. Ni sa vosota tale ga na Karisito na rarawa ena vukumudou. Cava qai tukuna? Sa laiva vei kemudou na ivakarau. Cava meda cakava? Dou muria na we ni yavana. O koya tiko ga na kato. Ko vakatakarakarataki tiko ya mai na kato mai na loma ni vale tabu. Tugani tiko i loma na ivunau ya. Tou muri mai qo, sa mai mate o koya, se laurai na kena se sagai tiko ga me dei. Tukuna o koya, au sega ni mai vakaotia. O yau mai vakayacora. O yau ga, ena Iperiu 10:7 ya. O yau ga ko volai tiko qori ena ivola vivig. Ni tou lako mai, matai ni Korinica 10:4, rogoca vavinaka au na wilika. Kau sa sega ni vinakata oi kemudou na veiwekani mo dou lecava ni ra tu ena ruku ni o ko ira kece ga na noda qase. A ra sa lako kece ga ena loma ni waitui. A ra sa papitaisotaki kece ga vei Mosese ena o kei na waitui. A ra sa kania vata kece ga na kakana vakayalo. A ra sa gunu vata kece ga mai na wai ni gunu vakayalo. Ni ra sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira. Cava? Vakaotia. Ia na vatu koya, Karisito. Na Karisito. Na Karisito. Kena ibalebale tou sa tukuna sara ga qo. Ena gauna e yaco kina na nodratou na consultation qo mai na ruku ni ulunivanua Saineai. Na kena sa rogorogo vinaka vua na tamata na ka e presentaka na Kalou vua. Ka e dulaka tiko vua na Kalou. Ni sa ciqoma o koya, okay, wananavu me pasitaki qo me bill. Me lai gazettetaki mai. Sa qai tukuna o koya, okay, sa donu. Sa qai kau na kena palimedi. Rau sa lai bose o Mosese kei na Kalou. Ia na gauna e caka tu kina na veitalanoa, era rogoca na tamata ra tu mai ruku ni ulunivanua. A cava na Parliament TV caka tiko nikua? Ni ratou veivosakitaka tiko mai kea na bill, da mai vakarorogo tu o keda i ke. Dina mada ga ni so vei keda sega ni taleitaka tiko na ka veivosakitaki tiko. Au kila ni levu vei kemuni dau kudrukudru. Me vaka ko se qai oti ga qo. Ia na siga ya ni caka tu na veivosaki palimedi mai na ulunivanua. E kaburaki mai na TV. Sega beka na TV na gauna ya, ia e pasitaki mai cake ya, ra rogoca kece tu na tu era. Tou raica na vakasama oqo. Na kena mai sainitaki me biu ena vatu. Me lai biu ena loma ni kato. Tukuna o koya biuta tiko loma ni kato. Me eduth, eduth. Na vatu ko e vakamuri ira tiko mai ya. Ko e veitalanoa vata kei ira, era mai gunu vata kei ira. Tukuna o koya na vatu ya o Karisito. Ke o Karisito tiko na gauna ya, lako tiko o koya vata kei ira, e tukuna vei ira noda veiyalayalati qo. Tukuna tale o koya, dou taura sara qo, dou lai biuta ena vatu ya. A taura. E cakava o koya mai na gauna ya, ko e muri ira tiko mai. Sa qai tukuna toka na Iperiu 13:8. Sa i koya o koya tiko ga ko Jisu Karisito ena siga sa oti, kei na siga edaidai, kei na veisiga e muri. O nanuma ni sa na kau tani kina na eduth ko e biu tiko e loma ni kato. Ke se bera ni veisau o koya. Ni o koya ga sa lako mai vata, mai vata kei ira. Koya ga ko e dusi koya tu na kato ya. Koya ga ko e tugani tu kina na vatu raraba, na ivunau e 10 ya, na mitzvah. Biu tiko e loma ni kato me eduth, me ivakadinadina. As a witness, testimony, me tukuni yalotaka tiko na veivosaki, na veidinadinati o ni cakava. Ka biu tiko i kea me beitaki kemuni, kevaka o ni vinakata mo ni suka tani. Ni a sega ni vakasaurarataki kemuni na Kalou mo ni curu ena veiyalayalati qo. Kemuni, o ni a vakaio me caka na veiyalayalati. Ya na vuna e dragati kina na Kalou. Ka vesu tu na Kalou ena veiyalayalati ya me yacova nikua. Ni vinakata tiko o koya me tarai ira cake tale so na matanitu me ra nona iyau talei, me present-taki ira o koya as trophies ena siga e lesu mai kina o koya, me ra lai tiko vata kei koya mai na nona matanitu me tawamudu. Emeni, emeni. Emeni. Veiwekani, eda sa na mai cava toka i kea na yakavi nikua. Sa noqu masu me na vukei keda tiko na Kalou. Vukea nomuni bula, vukea nomuni vakatulewa, vukea nomuni dau wili Vola Tabu. Sa rui lavaki ca na tevoro. E levu na ivakamacala e cakava, e rogorogo tu vakalotu, e rogorogo tu vakaivola tabu. Ni da tuvana sobu na iVola Tabu kei na vanua e cici mai kina na Kalou. Vosota meu kaya na vosa oqo. Era yali polea dina sara tu ga na veimataqali vakamacala Ko tukuni qori. Ni sa mai boko kina na ivunau. Na Jisu ka vakamuri ira tiko mai ya, na Jisu ka ra mai vatuvale ra mai gunu kina. Na vatu vata ga ya ka cava? Kena ivakatakarakara, ta kina na ivunau. Koya ga ko mai toka ya na kena ivakatakarakara na kato ni veiyalayalati. Me tauri na ivunau oqo me biu i loma, me tukuna tiko vei ira. Na Kalou ga ko e vakatakarakarataki koya tiko na kato oqo. E tugana tiko na veiyalayalati ya i lomana. Ni dinata tiko koya na veiyalayalati ya. A na vuna qai dau tukuna kina vei ira na Kalou, e sega ni tamata na Kalou me vosa lasu o koya. Se luve ni tamata me mai veivutuni tale. Sa na biuta vei keda na taro nikua. Daru na tu e vei o kedaru ena vuku ni veiyalayalati e cakava na Kalou vata kei kedaru. Sa mai dregata o koya na veiyalayalati ya ena delana mai Kalivari. Veidonui vata sara ga kei na ka a yaco mai Ijipita ena kana vata ni Lako Sivia. Tou na mai tara tiko ena vica na siga oqo na nodrau sa na sema na ulunivanua o Saineai kei na dua na ka e yaco ni sa tucake oti o Jisu mai na mate. Tiko na vakasama ya, ra veiwekani, ni masu, ni wili Vola Tabu vakalevu me vukei kemuni na Kalou. Au sa via tukuna vei kemuni oqo na dina ni vosa ni Kalou, ni vunau e sega ni veisau, e vakamareqeta na Kalou. O Jisu vakataki koya, ko dusi koya tu na kato ya, e se maroroya tiko ga e vu ni lomana, ka sega ni se bau veisau. Taro wale ga me daru tarogi kedaru. Nona sa mai tukuna o koya, ena tugani na ivunau vata oqo e vu ni lomamu, e lomu, au vola tale ga. Me cava? Me rawa ni vakadinadina tiko me eiduth ena siga eda na mai sota kina. Lako mai o koya, tugana tiko mai e nona, lako mai o kedaru, tou mai sota. Sa tukuna o koya, io, iko sara ga na tamata ko veiyalayalati vata kei au, se na ka koya au sega ni kilai iko. Au tauri koya, dau biuti koya tu. Nikua, taciqu, na ganequ, rai lesu tale ki vu ni lomamu. O nanuma ni vunau vata ya e tugani tiko qori, se dua tani na ka sa tugani tiko qori. Sa noqu masu me vukei kemuni na Kalou, vukea ni na lako na bogi nikua, masulaka vua na Turaga. Turaga, ni vukei au meu raica lesu na veiyalayalati au a cakava vata kei kemuni. O ni dregata ka vauca tiko na veiyalayalati ya. E biu vakadeitaki na eiduth me ivakadinadina. Ena yaco mai na gauna ya, ena tarogi ga kina o yau, na mai veilewaitaki o yau, na tarogi ga. Iko sa vakaio oti. Sa noqu masu me vukei kedaru na Kalou. Tou na mai tomana, se bera ni dau oti, tou na mai tomana tale tiko na bogi ni mataka, vica na siga se vo tiko. Se tiko ya na bowl mana, se tiko ya na ititoko. Tou na qai lai biuti iratou vata ni bera ni da veitalatala ena macawa oqo. Sa noqu masu me vukei kemuni na Kalou, ni kalougata tiko me yacova na gauna da sota tale kina ena bogi ni mataka. Ni vakacegu toka mada. Vinaka, Master. Vinaka vakalevu sara, Master. Vinaka. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka, Master. Master, kerekere sa tinia ga mai na nodatou lotu, eda na masu. Vinaka, meda sa masu. Neimami Kalou, na Kalou dau loloma, na Kalou dau vosota, na Kalou ni dau vakamuri keimami vakamalu. Keimami dau bolebole, keimami yalayala me keimami muri kemuni ka cakava na lomamuni. Vuqa na gauna keimami vakasuka tale, keimami voroka tale na veiyalayalati. Ia ni o ni Kalou dau loloma, o ni dau vosavosa vakadede, o ni dau vakamuri keimami vakamalua. O ni sega ni vakatara me dovi keimami e yali na Kalou. O ni se lakova tale tiko na ikarua ni maili mo ni vukei keimami. Au masu ena vukudra na luvemuni keimami sema tiko na bogi nikua kei na vukudra tale ga era na qai mai sarava na itukutuku oqo ena YouTube, se ra na vakamuria ena Facebook. Sa neimami masu me rawa ni ra kunei kemuni kei na dina ni lomamuni me baleti keimami. Ni vakalati koya na tevoro, tarovi koya me kakua ni kaliraka na sore ni dina oqo ni nomuni vosa, me vakararamataki nodra bula na nomuni tamata. Me ra tau ki na qele ni lomadra, ka dre, tubu ka vua, ka ra waraka tiko na gauna ni tatamusuki. Me ra mai tamusuki ka maroroi ki na lololo mo ni kauti ira ki na nomuni matanitu. Ni qai vakasukai keimami ena nomuni loloma. Ni qai kauti keimami vata tale mai na bogi ni mataka. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga, neimami isoro, ka iVakabula talei dina duadua ga. Emeni. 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 Vinaka ni sa tiko na lewe ni vuvale. Tu mai kina, au via taura tale tiko na gauna oqo. Au vakavinavinakataki keda vakalevu ena noda veisemati mai ena bogi vinaka nikua.